Video part 2 ibá, zibár mazé 4000 óite 20,000 yátoba yáttu aró dhabol, 20-r dhabol 40. Híin ó UN card loi yátoba UN or habos loi keéngorí insurance gorí faribó, hoódde hotá yíanor uore yían 2 nombor video. Ar kissú bái ende sual goijjé de sualor juab, fura detail or sáte ki ki laibó, ki ki no laibó, keéngorí faribó, asanir sáte yíanor mutallek añára aijjar video mazé saiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onora sódde Rohingya Dream. Acá gorí onora beggún bála asó, ar onora beggúnore tehe dil se cúkuriya gorí, ar agor video re onora muhábbot goríyore, onora support goríyore, onora zeddur follow goijjó, hás gorí TikTok, Facebook, YouTube, tinúwar mazé, tinúwar name dhila Rohingya Dream, zibár mazé onora sual goijjó, sual inor kissú juab loi, ar fura detail loi, baçi mikká ekkán video loi onorar muntu házir óiyi. Acá gorí onora video anore fura sak saiba, zodi zorurot lage óile. Ar zine hás gorí hoi faro, Mercedes or, ki boli hoi, insurance or plan or babote, policy r babote, onora video tun no sai neli zai lagi fariba. Há, ekkán hotá yíano hoódir, ar hás gorí zibá, onora screen or mazé dehór, Rohingyar product ókkol, Bormar product ókkol online or mazé bese Amir bái. Híbar zodi tuñí zodi Rohingya Dream or YouTube, Facebook, yátoba TikTok ottún saiyóre zodi íbar contact fai call maijjó de óile, tuñí 5 tiañ óite 10 tiañ discount faiba. Toi onora ei online product besedde añárar Amir bái, híbar loi contact gorí fariba, nombor ere dekó. Ok, video cúru gorí. Añí gelde furu uggúa video banaiyí, zibár mazé hás gorí TikTok or mazé bicí bái ende sual goijjó, ar YouTube or mazé bicí bái ende sual goijjó, zibár mazé añí kissú insurance or policy r uore hotá hoiyí, híin ó Rohingya card loi, UN card loi, ar UN or habos loi. 4000 tiañ óite 9000 tiañ, yátoba 4000 tiañ óite 20,000 tiañ faibo de ekkán policy hondilla. Yíanor mutallek baçi mazé kissú hotá hoi. Ar card in faiba hoóre keéngorí banaiba hoódde hí sual goijjó de híinor juab di. Hókkolor agottún. Tuáñttú UN card tók, UN habos tók. Ere dehódde, bank uba zibár mazé yar age zibáttún onora Bangladecót pin code di tiañ dita, yátoba bank or mazé tiañ dita egana guccíre. Híbar mazé zaiyóre onora kúli fariba. 100 tiañr bútore tuñí account kúli fariba. Zodi beci tiañ di kúlto mone no hoile, 19,999 tiañ foijjonto di kúli fariba. Kiyólla target 20,000 táke, tuñí cúruttu kúliba 10,000 tiañ, UN card ot dóile 10,000 tiañ di kúli fariba. Kintu 100 tiañ óile limit, añí 100 dóri óre zai. 100 tiañ di óre tuñí account kúli fariba. Tuáñr account or mamala ói giyé goi. Fore faiba, direct ere faiba, mazottu hono agent no laibo, ere balai fulicor habos, bosor habos, kissú no laibo, tuáñr UN card tók, UN or habos tók, tuñí nize baze zai, mobile nombor uba loi zai, here zai, nize baze gorí fariba. Yar badottún tuáñttú zodi here insurance gora fore óile, insurance or plan or babote óile onora screen or mazé ziyán photo degora, yián life insurance. Ibá bare mani hom tikka bot, mani last doro zar ugar hotá onorare hoi diri. Toi híbar mazé ki óile tuñí 1 tiañ zodi 1 macor 1 tiañ dore zodi tuñí zodi insurance kinore óile tuáñlla 1 mace 1 tiañ tuñí, insurance tuáñre 4000 tiañ báiya goribo. Ar zodi tuñí 1 mace 2 tiañr kinore óile 8000 goribo, 3 tiañr kinore óile 12,000 báiya goribo, 4 tiañr kinore óile 16,000 báiya goribo, 5 tiañr kinore óile 20,000 báiya goribo. Ar háde sai entehal zodi tuáñr óiye de óile waires moires endilla óiyore, óit fare tuáñre double báiya goribo. Mani 4000 ot 8000, 8000 ot 16,000, 16,000 ot 32,000, toi bade 20,000 or mazé 40,000, héndilla yó báiya gori fare. Kintu tuáñttú hodún báiya goribo, zodi 5 tiañr dore, ebbe monga uwa goror, mani 20,000 tikka uwa goror óile, tuáñttún 1 mace 5 tiañr dore, 12 macor mazé 60 tiañ tuáñttún báiya gora foribo. Eddur óilde fura detail, acá gorí onora beggúne buzí faijjó buli, onora account hore faiba, Mercedes ot zaiyóre fariba, agent, dalal, bosor habos, hono kissú laibo né, kissú no laibo, UN or habos san táile óiye, expire no óde óile, ar habos loi zodde óile, tuñí ki gorí fariba, tuáñttú original habos san niza foribo, photocopy gán no. UN card asé de óile to ham ói giyé goi. Eddur acá gorí onora buzí faijjó buli. Ar hono zodi zoruri sual sal táile here bank ottu zai fusal óile here Bangalai asé, Malai hotá yó onora beci ar hom zano. Toi ar hás gorí onora Rohingya Dream Facebook page, YouTube channel ar TikTok or mazé onora ze supporting goijjó, onora tehe dil se cúkuriya gorí. Ar muntu ar uggúa video loi onora muntu házir óiyum. Ar noiya video yián zodi oinno hono platform ot sódde óile, ar Rohingya Dream Facebook page ar de YouTube channel onora zodi subscribe no goró de óile, follow no goró de óile, follow, subscribe in beggún gorí fariba. Ar TikTok or mazé yó añí kissú video upload gorí, onora saile TikTok or mazé yó Rohingya Dream hoóde nam yián sibiyóre onora follow gorí rakí fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Há, zaibar agottú ekkán hotá yián hoibolla buli kucíc goijjó buli ki, honikore bálai goríbar niyot loi, bálai goríbar kucíc gorí baade, bálai zodi gorí no faror, Kintu tuñí kucíc goró, tarfore tuáñr hásti nái, yátoba borái no faror, honikiyóre bála gorí no faror, en hoileyó honikiyóre ducmoni gorí, yátoba guccá gorí, narazigi gorí, noforot gorí óre burai goríbar kucíc no goríba. No dehór, Min Aung Hlaingor uore ki soler? Nái de mottú aró hanamo bála, toi añárálla insurance ore eddúr óile eddúr añár nozdik, añár báfa motabe hanamo bála, onora hanamore saile follow gorí fariba. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Bye bye.